Uj a·songo Job minggipa mande saksa gnangchim. Ua Isolko olakkigipa aro bebegipa ong·achim. Ua namgipa mande aro namgijako gilgipa ong·achim. Uo saksni depanterang aro sakgittam demechikrangan gnangchim. Uo mes mang 7,000, ut mang 3,000, matchu mang 1,000 aro gada mang 500 gnangchim. Uo nokkolrang bang·achim aro ua salaramjolo mani cha·batgipa mande ong·achim. Jobni depanterang sakantian noktangtango alaniko dakrongachim. Pilak jong·adarang alanio dongrongachim aro an·tangtangni nogipa sakgittamkoba okamrongachim. Alaniko matchote pringwalni seng·gnang chakate Job an·tang dedrang sakantina boli on·e uamangko rongtalatrongachim. Dedrangoni saoba Isolni kosako pap dakmanengnaba donga ine chanchie Job indake dakachim. Betelni mikkangona salgini sa·grerangni re·baan salo Saitanba uano dongachim. Gitel uo sing·aha, "Na·a maiko dakenga?" Saitan aganchakaha, "Anga a·ako re·roroe nienga." Gitel sing·aha, "Na·a angni nokkol Jobko nikahama? A·gitchak gimiko ugita namgipa aro bebegipa darangba dongja. Ua angko olakkia aro pilak namgijako gila." Saitan aganchakaha, "Job mamungkoba man·gija nang·ko indinari olakkigenma? Na·a pangnan uko aro uni nokdangko aro gamrangko nitima. Na·a uni pilak kamrangna patia aro uni jilarang a·ao gapila. Da·o na·a uni gnang pilakkon uniko ra·angbo, aro ua nang·ni mikkangon nang·ko sao on·gen." Gitel Saitanna aganaha, "Uni gnang pilakni kosako anga nang·na bilko on·a. Indiba Jobkosa knatnabe?" Unon Saitan Gitelni mikkangoni re·angaha. Salsao aratang dal·batgipani noko Jobni dedrang pilakan alaniko dakengachim. Unon mande saksa katbae Jobna aganaha, "Chinga ari uengachim aro gadarang sambao cha·amengachim. Unon Sebenrang chadrape uarang pilakkon ra·seke mongangaha. Uamang angna agre nang·ni pilak nokkolrangkoba so·otaha." Ua agana matchotna skangan sakgipin nokkol re·bae aganaha, "Salgioni goera goe jakrangko aro nokkolrangko kame siatokaha. Nang·na agana angasan jokaiaha." Ua aganengpiteon sakgipin re·bae aganaha, "Dok gittam Kaldenrang chadrape pilak utrangko mongangaha aro angna agre pilak nokkolrangko so·otokaha. Nang·na agana angasan jokaiaha." Ua aganengpiteon sakgipin nokkol re·bae aganaha, "Nang·ni dedrang nang·ni depante dejakrangni noko alaniko dake cha·e ringe dongengachim. Unon balwa ta·rakbegipa balbae uamangko nok bedapaha aro uamang pilakan siaha. Nang·na agana angasan jokaiaha." Unon Job chadenge duk ong·bee ba·ratangko chitaha. Ua an·tangni kniko roke a·ao tuchikopaha. Ua aganaha, "Anga jakari ia a·gilsakona re·baa aro anga jakari re·anggen. Gitelan angna on·aha aro ua uarangko ra·angaha. Gitelko mitelchina." Iarang ong·ahaoa Job Isolko matnange pap ka·jaha. Salgini sa·grerang Gitelni mikkango chadengtaion Saitanba uamang baksa dongachim. Gitel uko sing·aha, "Na·a baoni re·baa?" Saitan aganchakaha, "Anga a·ako re·jojoe niaoni re·bapilaha." Gitel sing·aha, "Na·a angni nokkol Jobko nikahama? A·gitchak gimiko ugita namgipa aro kakketgipa mande dongja. Ua angko olakkia aro pilak namgijako gila. Mamung a·selgre uko dokchina na·a angko didiaha. Indiba Job da·oba skang gitan bebegipa ong·enga." Saitan aganchakaha, "An·tangni janggina mande an·tango donga pilakkon on·chaka. Na·a uni be·enko saknatode nang·ni mikkangon ua nang·ko sao on·gen." Unon Gitel Saitanna aganaha, Anga uko nang·ni jako on·a, indiba na·a uko so·otnabe. Saitan Isolni mikkangoni re·angaha, aro Jobni be·en gimikkon parirara dakataha. Job jabol galram sambao asongaha, aro an·tangni parirangko diplengrangchi siksikaha. Uni jikgipa una aganaha, Na·a skang gitan da·oba kakketgipa ong·engpitima? Isolko sao on·e sibo. Job aganchakaha, Na·a goka gita agana. Isol an·chingna namako on·on an·ching uko ra·chaka. Indiba ua an·chingna namgijako on·on an·ching maina uko matnanggen? Job ia pilak dukrangko man·oba Isolko matnangjaha. Teman songjinmani Elipaj, Sua a·songni Bildad aro Naama a·songni Jopir, Jobni ripengrang ong·achim. Uamang Jobni dukrangni gimin knae uko ka·dimetna re·baaha. Uamang chel·aonin Jobko nikataha, indiba uko uiatjaha. Uko uiahon uamang una grape kalimaha, aro an·tangtangni ba·rarangko chitaha, aro a·dumuko salgichi godoe an·tangtangni skorangko pudapaha. Unon uamang uni sambao salsni aro walsni katta ku·sakoba agangija unbaksa asonge dongaha. Maina Jobni saknaa bilongbeachim ine uamang nikaha. Jobni ripengrang una dingtang dingtang kattarangko aganaha. Indiba Job uamangna aganchakaha, Na·simang maina angko saknata, aro kattarangchi angko ka·tongbeata? Changni chang na·simang angko chonnika, kratcha·ani gri na·simang uniako daka. Gitel Jobni bi·ako aro uni kalimako saknaaniko uiaha, ua Jobna aganchakaha. Ua Jobna agana matchotahon Isol Elipasna aganaha, Anga nang·ko aro nang·ni ripeng sakgnini kosako ka·onanga. Maina angni nokkol Job gita na·simang angni gimin bebeko aganjaha. Da·o matchu mangsni, do·bok bipang mangsniko jopona ra·ange, uarangko angna boli on·bo. Job na·simangna bi·chakgen, aro anga uko knachakgen. Anga na·simangko kratcha·atjawa. Job gita na·simang angni gimin kakketko aganjaha. Uamang Gitelni agana gita dakaha. Job an·tangni ripengrangna bi·chak man·oa. Gitel Jobna patie uni pilak kamrangko donagni bariataha. Jobni pilak jongada noabirang aro ripengrang uko grongna re·baaha, aro uni nokko alaniko dake katchaha. Uamang unbaksa kalimaha aro Gitelni una watatgimin pilak dukrangna uko ka·dimetaha. Uamang pilakan una adita tangkako aro jakstem ge·prakko on·aha. Gitel Jobni bon·kamgipa salrangko skanggipa salrangna bate patiaha. Ia kan·dikbegipa Isolni kattarang na·simang sakantina patiani ong·china. Pilakkon mitela.